Shalom semua. Selamat pagi serta meri selamat hari, hari Minggu ngagai kita semua. Selamat datai ke gempuru online ari kami gereja BEM Bahasa Iban Boulevard Center Miri. Pagi tu aram kitai sama-sama ngangkatka lagu puji sembah kitai ngagai Tuhan ti pemadu bekuasa. Haleluya. Aku lantang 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 enggau Jesus Aku udah diadaka baru Arap ke jaku iya Aku deka kita nemu Pemesai pengelantang ati aku Aku lantang amai lantang Lantang enggau Jesus Aku rindu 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 enggau Jesus Pengidupku udah ditebus Ulih piring ti kudus Aku deka kita nemu Pengerindu dalam ati aku Aku rindu amai rindu Rindu ke Jesus Aku lantang amai lantang Lantang enggau Jesus Aku rindu amai rindu Rindu enggau Jesus. Ku meri mulia ka Iya, ku meri puji ka Iya. Ku mancha terang ba endur petang, ku meri mulia ka Iya, ku meri mulia ka Iya. Ku meri puji ka Iya. Ba tiap lagu aku semina mai mulia ke Raja. Semua basa enggau mulia ku beri ke Tuhan. Semua puji enggau sembah mina ke Tuhan. Ku bepantun belagu muji nama Nuan. Ku betanda enggau ngajat ngemesai ke Tuhan. Semua basa enggau mulia ku beri ke Tuhan. Semua puji enggau sembah mina ke Tuhan. Ku bepantun belagu muji nama Nuan. Ku betanda enggau ngajar ngemesai ke Tuhan. Ku betanda enggau ngajar ngemesai ke Tuhan. Ku betanda enggau ngajar ngemesai ke Tuhan. Enggau pengabis ati Enggau pengabis semengatku Enggau pengabis runding pengerindu aku ke nuan Tuhan. Oh, oh, enggau pengabis ati. Enggau pengabis semengatku Enggau pengabis runding Pengidup aku betuaika nuan. Semina nuan Tuhan nyadika pemun pengarap aku. Ba nuan aja Tuhan ku nyerah semua iya pengidup aku nyadi perengka nuan. Semina nuan Tuhan nyadika pemun pengarap aku. Ba nuan aja Tuhan ku nyerah semua iya pengidup aku nyadi perengka nuan. Pengidup aku nyadi perengka nuan. Pengidup aku nyadi perengka nuan. Ajar ku mereti semua peneka Nuan. Ajar aku nyerah pengidupku ke Nuan. Tentuka pengidupku dalam terang jaku Nuan. Ajar ku bepanggai semina ba Nuan. Udu pemadas Apai peneka Nuan dalam idupku. Ngalit ke ati berkat disambut aku. Nuan sanggup meri aku utai badas guna idupku. Asuh peneka Nuan nyadi dalam pengidupku. Udu pemadas Apai peneka Nuan dalam idupku. Ngalit ke ati berkat disambut aku. Nuan sanggup meri aku utai badas guna idupku. Asuh peneka Nuan nyadi dalam pengidupku. Nuan sanggup Asu penegak nuan nyadi dalam pengidupku. Asu penegak nuan nyadi dalam pengidupku. Asu penegak nuan nyadi dalam pengidupku. Shalom, selamat pagi. Puji Tuhan ke hari ti baru diberi Tuhan ngagai kitai. Jadi pagi tu kitai uh, ngenang jaku Tuhan baru sebedau nya aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami ke di surga, Raja segala raja, Tuhan ti idup, Tuhan ti merintah surga dunya, Tuhan ti meri kami hari ke baru. Kami muji nama Nuan laban sehari tu Tuhan kami ulih begulai betemu dalam uh, gempuru hari Minggu tu. Awakka jaku Nuan Tuhan meri pengering, meri pengerai ke pengidup kami, awakka Roh Kudus nu ngiring kami semua. Beberkat meh nama Nuan. Kami muji nama Nuan sereta meri terima kasih awakka jaku Nuan nyadika pengaga, pengelantang pengidup kami semua. Di dalam nama Yesus kami merintah semua kuasa-kuasa ti ka ngachau runding pikir kami. Kami muru semua nya dalam nama Yesus, Yesus ti Tuhan kami. Amin. Menyadi dalam Tuhan Yesus, pagi tu puji Tuhan kitai uh, datai baru dalam pengasih Tuhan. Uh, jaku Tuhan dibai aku kunsi aku enggau kitai sehari tu kena aku meransang kitai semua. Ianya Jaku Allah Taala, the word of God, ko jaku orang bukai ya. Jaku Allah Taala, the word of God. Ya. Oh, lalu kita nemu uh, oleh jaku Allah Taala, Allah Taala ngaga semua utai. Oleh jaku Allah Taala, Allah Taala bejadi ke utai ke bisi di dunia tu, ya. Lalu oleh jaku Allah Taala mega kitai mensia nemu Allah Taala ti ngaga dunya. Lalu sebedau jaku Allah Taala datai dalam pengidup kitai, kitai nadai ngelala, nadai nemu Allah Taala ti ngaga semua utai nya. Ti uh, uh, merintah dunya, ti deka ngidupka mensia, ti ka begulai enggau mensia ti udah labuh dalam dosa. Nya alai jaku Tuhan tema diberi aku ke kitai semua jaku Allah Taala, the word of God, ya, the word of God, ya. Enti nadai jaku Allah Taala, kitai mensia idup dalam petang. Laban jaku Tuhan madah kitai mensia semua udah labuh dalam dosa. Udah limpang ari ari uh, ari Allah Taala. Fall short of the glory of God. Ya. Jadi jaku Allah Taala tu berguna. Pemadu penting dalam penghidup kita orang percaya. Jadi ke satu jaku Allah Taala nya sebagai pedang ya. Pedang Kena kitai ngupas pengidup kitai ya. Laban jaku Allah Taala di dalam jaku orang bukai madah the word of God is sword to pierce into the innermost of the mind of the bones ya. Ku jaku jaku dalam jaku orang bukai nya. Pedang duku kena kitai ngupas pengidup kitai. Ngambika kitai ngelala Tuhan. Ngambika lalu jaku Allah Taala nya mega ngasuh kitai uh, sedar ke keadaan pengidup kitai. Kitai muka dalam uh, bup uh, Hebrew 4 ayat 12 nyebut munyi tu. Jaku Allah Taala endang idup sereta uh, bisa. Ia tajam agi ari pedang ti bemata dua. Iya terus ngachuk ke, ke dalam, datai ngagai semengat enggau roh, terus ngagai buku tulang enggau untak tulang. Iya nemu runding enggau peragam ati mensia. Ya. Jadi menyadi. Penajam jaku Allah Taala lebuh iya di uh, uh, terima kitai. Jadi lebuh kitai bedau bisi jaku Allah Taala kitai semua pengidup kitai petang ya. Jadi jaku Allah Taala tu kena meresi pengidup kitai. Kena ngupas pengidup kitai. Iya laban dia datai ngagai ngagai seluruh segi pengidup kitai ya. Laban ku ku uh, dalam uh, uh, Injil John uh, 11 uh, 44 madah lebuh mensia nya uh, lebuh Lazarus nya angkat diangkat hidup baru ia agi ditancang uh, kain pemati ya, kain mati dibalut kain mati ya. Jadi uh, jaku Allah Taala nya nya aja meh ti ulih uh, ngetas semua utai ti nancang ngikat pengidup kitai ya. Tidak ngasuh kitai mensia bejalai uh, lurus betul di mua Allah Taala. Uh, aku maca ke kitai uh, ba uh, Injil John 11:44 uh, munyi tu. Uh, ia ti mati nya lalu pansut. Nyadi jari enggau kaki iya mengkang dibalut ngena gari ti dikena malut orang mati. Lalu mua iya dibungkus ngena kain. Nyadi ku Jesus buka balut iya. Uh, uh, awakka iya bejalai. Jadi menyadi pengidup kitai mensia ti bedau nemu Allah Taala baka nya dibalut uh, utai ti ngasuh mati, utai ti ngasuh pengidup kitai enda enda berfungsi manah di uh, enda ulih ngemuliaka Allah Taala. Ya. Kali jaku Allah Taala dikena kitai uh, muai mutuska semua nya enggau pengarap kitai. Ya. Nanti kitai nadai pengarap, nadai pengandal, nadai menya ulih. Ya. Tang kitai puji Tuhan ketegal pengarap kitai, kitai orang percaya, kitai orang ti hidup uh, uh, dalam Tuhan. Lebuh kitai datai ngampun dosa kitai meremi enggau ati ti baruh kitai dilepaska ketegal pengarap kitai. Semua kuasa-kuasa ti nanchang ngikat runding pikir kitai ulah pendiau penti pemali diputuska. Nyadi kitai mensia bebas ulih bejalai nitihka peneka Allah Taala. Dalam Bup Jeremiah 23 ayat 29 uh, nyebut munyi tu pesan aku baka daun api ya baka tukul ti dikena ngeredakka batu ya pesan Allah Taala ya, sebaka tukul ti ngancur ti, ti ngeredakka utai ti kering utai ti keras utai ti enda ulih hancur ya. Jadi jaku Allah Taala aja ti ulih ngasuh runding pikir mensia nya lembut ngelala meremi di mua Allah Taala ya. Oh, jadi kedua jaku Allah Taala baka cermin ya. Cermin kena kita kena kita nyeremin penghidup kita. Kita meda dalam uh, uh, surat James Surat James 1 ayat 23 madah nyebut menyetu uh, ayat 23 madah uh, barang sapa ti semina ninga ka jaku aja tang enda ngereja nitih ka jaku nya ia baka orang ti merening cermin lalu enda lalu meda gamal diri. Ayat 24, Iya merening gamal diri udah nya lalu bejalai. Kemaya nya iya enda ingatka gaya gamal diri agi. Ayat 25, Tang barang sapa ti berati enggau bendar ke adat ti chukup badas ngelepaska ti chukup badas ngelepaska mensia, iya Lalu seruran belematika nya, ukai semina ninga aja. Udah nya enda agi ingat tang ngereja semua pengawa nya. Nyadi jaku Allah Taala tu cheremin kena Allah Taala nyeremin pengidup kitai. Ngena jaku Allah Taala kitai ulih kuasa Roh Kudus. Kitai nemu pengelemi kitai. Tuhan ngayanka pengelemi kitai, Tuhan ngayanka utai ke enda betul, enda lurus, enda manah ba ba mua Tuhan. Nya alai kitai muji Tuhan laban kitai bisi jaku Allah Taala dalam jaku kitai Iban ti ulih diperatika kitai seruran. Nya kebuah tadi menyadi dalam Tuhan Yesus semua orang percaya orang Kristian patut bempu jaku Allah Taala macha jaku jaku Allah Taala belematika jaku Allah Taala dalam pengidup sida laban nya cheremin ti ulih nunjukka utai ke manah utai ke salah mega ngambika kitai enda jauh enda limpang ari jalai Tuhan. Ya. Tiga, jaku Allah Taala baka leka tauka igi utai ti meri pengidup. Ya. Jaku Allah Taala tau nya baka leka tauka igi utai ti meri pengidup. Ya. Tau laban mensia uh, udah labuh dalam dosa, mati ya. Secara rohani kitai mati, idup batang tubuh aja. Uh, mina roh enggau semengat kitai jauh ari Tuhan. Ya. Jadi jaku Allah Taala datai mai berkat mai pengidup. Ya, pengelepas ke kitai. Kitai macha dalam uh, uh, Injil John John uh, John 1 ayat 3 uh, 13 nyebut munyi tu ni tadi anu gua ya baca kita eh. John 1 eh, John 1 ayat 13 ah, Sida nyadi anak Allah Taala ukai ari darah tauka peneka tubuh Ukai mega ulih bapaika mensia tang ulih Allah Taala empu ti Apai sida. Ya. Nya lebuh kitai arap, kitai nyadi anak Allah Taala nyadi orang ti idup. Ya. Lalu, lalu leka pengidup nya ti diterima uh, kitai ari Tuhan lebuh kitai ninga jaku uh, berkat jaku pengidup ari Bup Kudus kitai bempu nerima pengidup ya. Dalam uh, 1 uh, Peter ayat 1 Peter 1 ayat 23 nyebut munyi tu mega uh, ulih jaku Allah Taala ti endang idup sereta meruan kita diada ke baru baka anak apai ti enda tau mati ti endang meruan ya. Nya alai, kitai muji Tuhan ulih jaku Allah Taala ti diterima kitai, dipegai kitai, kitai nemu kitai nyadi anak Allah Taala, ukai ari peneka mensia tang ari peneka Allah Taala. Nya alai, penting jaku Tuhan deka bisi dipegai setiap iku orang percaya ngambika Kitai enda limpang ari peneka Tuhan laban dalam dunya maya hari tu dunya ti penuh enggau cabaran macham utai nyadi. Ya ukai mina covid 19 tang mayuh utai bukai nyadi ya. Jadi jaku Tuhan harus dipegai kitai, harus dikasi kitai. Dalam Rom 3 ba Rom Roman 3 12 ti madahka semua mensia nya jauh ari uh, limpang ari jalai Tuhan ya. Semua fall short of the glory of God ya. Ba John uh, Angel John macha kitai Injil John uh, 7 37 37 Injil John 7 37 Nyadi ba hari ti pengabis betul ya. Ba hari ti pengabis gawai belangkau nya nya hari ti pemadu beguna. Lebuh hari nya Jesus bediri lalu bejaku enggau nyawa ti inggar. Ku iya, Barang sapa ti aus datai ngagai aku lalu ngirup nya. Ya. Nya ai pengidup nya. Jaku Allah Taala nya baka ai ti meri pengidup ngagai kitai. Ya. Ngambika pengidup kitai. ti bempu jaku Tuhan uhh bisi pengering belama ya. Bisi uhh bisi penguat dalam iman kitai pengarap kitai ngelaban tauka nyatup sebarang utai ti datai dalam pengidup kitai ya. Mina ulih jaku Tuhan kitai uhh di di bisi pengering ti luar biasa. Bisi pengaga, bisi pengerindu, bisi uhh uhh bisi pengeliat ati. Nyadi iya ke uhh empat jaku Tuhan nya ai kena nuchi kena nuchi pengidup kitai. Ku jaku orang bukai water to cleanse, to cleanse to cleanse pengidup ya. Ai jaku Allah Taala nya ai kena nuchi ya. Ai kena nuchi pengidup kitai ya. Uh, kitai muka dalam Injil John uh, 15 Ayat 3 nyebut munyi tu, Kita endang udah dituchi ulih jaku ti udah diajar aku ngagai kita. Ya. Ya. Jaku Allah Taala ti diajar uh, ngagai kitai, terima kitai dalam pengidup kitai, nuchi pengidup kitai. Ya. Ngasuh kitai ngelala kitai empu enggau sapa Allah Taala. Ya. Enti nadai jaku Allah Taala, mensia idup dalam petang. Ya. Kuasa pemetang utai ti jai nya agi merintah pengidup. Ya. Agi ngasuh kitai enda nemu nangi ngasika Allah Taala. Ya. Jadi jaku jaku Allah Taala baka ai ti kena nuchi pengidup kitai. Ya. Meri pengidup baru pia ditu. Nah. Nguduska kitai mega. Ukai mina nya ngasuh kitai kudus di mua Allah Taala. Taja di peda mensia kitai sigi mensia biasa ya. Tang ku jaku Tuhan madah jaku Allah Taala di ti diterima kitai dikasi kitai dipegai kitai nya makin sehari nguduska runding enggau pikir kitai ya. Ba uhh Injil John mega 13 Injil John 13 mega kita meda John 13 ayat 8 ngagai 10 jika meda betul tak ku iya ditu Ku Peter, Nuan enda patut sekali-kali masu kaki aku. Enti aku enda masu kaki nuan, ku, ku Jesus nyaut, nuan ukai nyadi murid aku agi. Ya. Ku, ku Simon Peter nyaut, Tuhan, enda pia, anang semina masu kaki aku aja, tang basu mega jari enggau pala aku. Ayat 10. Uh, ku Jesus, barang sapa ti udah mandi tetap tuchi, lalu tau enda ibuh masuk diri agi. Semina masuk kaki diri aja. Semua kita bela tuchi, semina siku aja enda tuchi. Iya bejaku pasal uh, Judas ya, ke enggai ke ke, ke nyual iya. Jadi iya nyebut ditu Jaku Tuhan tu utai ti masuk kaki pengidup kitai ya. Ya. Jadi enti kitai nadai jaku Tuhan dosa kitai enda diampun, dosa kitai agi ninggang kitai sumpah penti pemali agi agi ngikat kitai. Ya. Jadi lebuh Jesus madah beketu, ku iya, Orang ti tuchi enda ibuh mandi agi tang nuchi masu kaki iya. Kitai di dunya tu udah nerima Tuhan Yesus. Kitai agi idup lalu kitai dalam dunya tu laban mensia tubuh mensia kitai kitai um mudah limpang mina uh, mudah uh, labuh. Tang lebuh maya kitai labuh lemuh maya kitai limpang runding pikir kitai kitai ngam uh, minta ampun ngagai Tuhan, pulai ngagai Tuhan. Uh, nya utai ti uh, disebut ditu ya. Kitai ngampun ngagai Tuhan, Tuhan deka ngampun kitai. Ya. Nya ai ya. Jaku Allah Taala ai kena nuchi, kena ngemas ke, ke pengidup kitai. Jadi dalam satu Peter mega Dalam satu Peter satu Peter uh, 1 ayat 22 nyebut menyitu ya. Nya alai diatu ulih kita ngasi ke utai ti bendar kita udah nuchi diri lalu udah rindu ke diri sama diri. Rindu ke pangan diri enggau pengabis ati kita. Ya. Ya. Au, nya alai kita Puji Tuhan menyadi ketegal kitai udah nyadi orang percaya, orang ti nerima Tuhan Yesus dalam pengidup kitai. Kitai udah nuchi ko jaku Allah Taala ditu tadi, kitai kita kita udah nuchi diri lalu rindu ke diri sama diri. Nah, sebedau kitai nemu Tuhan bendar-bendar kitai nadai nemu rindu ka pangan diri. Kitai rindu ke diri empu. Malah kitai bisi mega kitai enda rindu ke diri empu. Ya. Kitai ngereja utai ti ngerusak tubuh kitai. Sebaka uh, ngirup, mabuk, nginsap, Enggau mayuh macham utai bukai ke ngerusak pengidup kitai. Tang, udah kitai nerima Tuhan Yesus, nerima jaku Allah Taala, nerima pengampunan, ku jaku Tuhan madah kitai baka udah nuchi diri kitai empu. Ya. Lalu nya kebuah kitai bepun bisi pengerindu ke uh, pangan diri, bisi pengerindu ke kaban belayan kitai, bisi pengerindu ke jaku Allah Taala, bisi pengerindu begempuru besembiang, bisi pengerindu ngampun pangan diri. Ya, bepun ari kitai ke udah nemu Tuhan. Bepun ari jaku Tuhan, jaku Allah Taala ti diterima kitai, ya. Nya alai kitai muji Tuhan, ya. Nya pengawa Tuhan. Ya. Awakka kitai terus uh, idup dalam pengasih Tuhan. Ya. Awakka kitai idup terus ngayan ke pengasih Allah Taala, pengerindu Allah Taala nya. Apai kami muji nama Nuan laban kami idup suba dalam petang tang Nuan rindu ke kami. Ya. Uh, ke pengujung ya ayat kelima Jaku Allah Taala meri penerang, meri penampak. Jaku Allah Taala sebaka suluh lampu eh, ke pengidup kitai orang percaya ya. Laban dunya tu taja mayuh terang ya penampak dunya makin terang peda ke mata mata mensia kitai. Tang mayuh utai ke pemetang makin mayuh agi. Nyadi jaku Allah Taala meri penerang, meri penampak, meri pengidup ngagai kitai. Kitai macha dalam buka enggau aku dalam Mazmur 119 ayat 130. Ya, ni tu. 130 nyebut menyetuk. Reti jaku nuan meri penerang. Ya. Reti jaku nuan meri penerang. Lalu mai penemu ngagai orang ti apin mereti. Ya. Oh, reti jaku Allah Taala ti terima kitai meri penerang ngagai pengidup kitai. Lalu meri uh, nama tadi? Meri uh, pemereti ati. Ya. Ya. Kita ingat lebuh kitai bedau bendar-bendar nitih Tuhan Ku kitai dalam petang eh dalam terang tang pengidup kitai dalam petang ya. Uh, ba ayat 105 mega ba pasal ti sama 119 ayat 105 nyebut menyetu jaku nuan nyadi lampu ke tenggau aku ke tenggau jalai aku ya. Nyalai jaku Allah Taala nyadi lampu. kena kitai bejalai dalam pengidup uhh pengarap kitai ngambika pejalai pengarap kitai uhh ulih terus ngemuliaka Tuhan ulih ulih terus muji Tuhan nyembah Tuhan awakka kitai enda limpang ari uhh pengidup ti uhh ngemuliaka Tuhan. Ngambi kitai terus nyadi uhh terang. Terang dunya ya. Ngambika penampak Tuhan makin dipeda orang ya. Kereja nyelai Tuhan nyadi laban kitai idup dalam terang dalam penampak. Kitai muji Tuhan ya. Ulih ketegal penampak nya penerang nya bisi dalam ati kitai, kitai meda orang sebaga kitai meda menyadi kitai empu, kitai meda orang sebaka meda uhh Kitai lebih menghargai orang dalam semua utai ke digaga orang laban penampak pengidup ari jaku Tuhan nya bisi dalam ati kitai ya. Jadi kitai mega nemu ari penerang jaku Allah Taala ke bisi dalam pengidup kitai kitai nemu nyeliahka utai ke enda betul. Enggai agi ngereja utai ti enda ngemuliaka Tuhan, enggai agi ngulang ulah-ulah pendiau ti lama. Kitai deka makin terus idup dalam penampak Tuhan. Nyadi menyadi dalam Tuhan Yesus, jaku Tuhan debei aku ke kitai pagi tu aku ngulang baru. Jaku Allah Taala, the word of God ya. Satu baka pedang ya. Baka pedang, baka cheremin, leka igi pengidup, meri pengidup. Keempat, ai baka ai ti kena nuchi kena masu pengidup kitai ya. Kelima, jaku Tuhan meri penerang, meri penampak ya. Nya alai penting bendar ke semua kitai orang percaya idup dalam kuasa pengasih Tuhan terus megai jaku Tuhan uhh rindu ke jaku Tuhan merati ke jaku Tuhan lalu bepanggai ba jaku Tuhan. Terima kasih Tuhan merekat semua kitai. Aram kitai besampi. Apai Allah Taala kami muji nama nuan Tuhan laban nuan udah bejaku ngagai kami Tuhan nengah jaku-jaku nuan ti udah dikunsi. Ku besampi Apai Allah Taala awakka Roh Kudus nuan terus nerangka meri penerang penjelasan ti lebih dalam ngagai ati kami setiap iku kami ti ninga terima jaku nuan awakka hidup kekal hidup meruan hidup ti bepemenangan dikemisi kami semua. Ka mulia nama nuan beberkat meh jaku nuan. Berkat semua anak-anak nuan ti udah ninga jaku nuan Tuhan. Kami muji nama nuan. Kami besampi Apai Allah Taala awakka kami terus beri kami pengasih nuan awakka kami ulih terus idup dalam terang penampak mulia jaku Allah Taala ti idup. Terima kasih Tuhan. Tu sampi kami pinta dalam nama Yesus Tuhan Juru Selamat kami. Amen. Amen.